ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ Chaoba mina hatpa oirmle mi hatpada maru oina senaba nupa amaga nupi amaga fare Imphal West District ki manung sanba wangoi khaidemda macha ani leirabi maunaha ama siraga phangkiba adu kanagumba kharan hatpa oirmle haina thajaba yaba mafamdagi phangba paw amana hairi paw asina makha tana hai nupi adu masana ilakhiba fi macha aduna makhori lahallaga hatkibani haibagi chapsaba khudam sing police ki forensic team na khangba ngamki mihatpa sing adu khungul lirakpada wangoi police na ihan hana singnei haiduna mahaki mapuroiba amasung manempok wahong pohong sathanaba police na faki makoi ani numit mapani police custody da rima lauraga leiri mihat asigi matang da makoi ani da wahong pohong sathabada mihat adugi langla langjin puthokpa ngamdri makoi ani na hauzik fawbada mihat adu da makoi ani yaude haina phongdokli nupi adu hatpagi matang da police na atoppa maikei amada haidoklaga thiba humbagi thabak sathabada Langathen Laikom Bazar dagi hauzikna nongpok kaithel manbi awang lekai da leiba Moirangthem Dhananjit chahi kunipan amasung Yairipok Wangkhem dagi HH Kananbala Devi Elias Dhaneswari sahi nifumathoi kauba mioi ani fagat ki makhoi ngasi Chief Judicial Magistrate Imphal West ki court ta puthoklaba matung police custody da rima lauthakre thajaba yaba paw amana makha tana hai nauna fagalakhiba Dhananjit masamangna mihat adu sathakibani haina maral yajare nupi adu mahakna koktoklaba matungda mafam adu da makhori lahalaga hatbani haibasu khangba ngamle adumakpu mihat asigi matangda police na makhoi mari fare haibadagi hena karigumba wafam amata phongdokpa leitri police custody da remand tawribani na ngasi nongmanini asida asumba loinamak puthokpa ngamlagani haina police na phongdokli asigumba makhalgi mihat mipungi casing asi khudaki oinadi asumba hektamak phangba ngamde adumakpu mihat asida senei haina fariba mahaki mapuroiba khaidem naresh sahi kumapan amasung manempok khaidem ongbi indira sahi nifutarete hauzik fawbada mihat asida senei haibagi chapsaba likul amatta puthokpa ngamdri makha taba paw ngairi